Berarti pemirsa. Ini sama ada pelaku ya. Iya te timboro balianna sola bonga, jio matande. Inde sena, bako pennarai. Apa ratu? Te, dolo te. Te, apa tu lagi? Nang ibu yang santo, santo. Oh. Tapi lagi. Hah? Jauh, belum syuting lihat. Di kali ini kira. Siapa kira? Abi. 70. Oh, rok. Mbara tau ngonrong e? Dikka tau apa gua? Dikka. Bah, mebura ya jomai tirrikki. Ya orang kesiana tirrikki jomai tiapa. Kan tirrikki jomai. Dia lalu duduk tak tahu. Tirrik. Paman siapa tirrik? Ya sama itu. Mami, mami, Pak. Mami, mami, les. Tantar mua nonton. Am terapa? Pasti. Pira juta tu, pira puluh juta tu. Pira puluh juta pokok. Kartu 50 ribu. Puluh ratu engko. Anu maksudnya dari bagian itu ke dibagi-bagi. Losong apa itu lah, sama biasa, sedangkan kura tanduk nasiri, biasa. Ya, tolinna, tidak kamu kali ada di Muslim lah. Ay, urang nomo ya, guys. Tuh, kamera. Ano? Angele sale, ada ka de tirrik? Ada, bosku, ada, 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 ada. Terpaksa dipahitam putih saba' bahaya lu air nasang lan. Tarukan anak tentara manto kadake langke pahitam putih deh. Sama nasang tu na lah. Ai tanda ku mama loso kate glowing raka. Waduh. Termasuk lambat duka kegiatan tena la. Le. La jam 3.30 mo. Alam tu sing. Pira mo tenton? 1.30. 2.30 di Masussa memang ke to mawatang mengkarang lagi. Baya pating corona, imanna la saro to. Pempupu sara misalnya. Malapu lu ku pelem kua. Oh, malapu meo na sa tak masaki. Tapi tahu yang kita dapat di TikTok. Na tiro ndak kono. Kita wawancarai dulu salah seorang pengamat perdukuran, guys. Ya, bagaimana untuk hari ini, Pak? Ya. Ya, kita lihat pembagian daging ini sangat tidak adil karena banyak yang ini. Iya. Sinna te lalu na bala-bala na tahan kan daging mesti nasang aja to. Oke. Supaya orang lebih paham toh. Iya. Yang sangat bagian perlandakan lah. Oh, perlandakan. Perlandakan. Oke, kita intip-intip dulu bagian perlandakan, guys. Iya. Tabe' lako kamu to baine manasu de' to kande ro lu boko pako tae pamale lo mai. To baine, mi mane so mi angkai lo mina kande to. Dia ada to kuring-kuring dang. Bayangkan ini tidak ada terong tadi. To. Iya. Sama dengan khusus to baine, nangkarang kilo itu anu. La ditunu te baine, na bang to dapo. Ini tu tali paling. Ini te. Kelincahan diperlukan laluan le. Pela-pela po Sarto. Nomor itu sampai inde. Seng kita ambe inde ke nomor ini. Penonton ya. Kumande ki kanan taru janton la maloi mali kande terekke. Ya balulang, ya ulunna, ya isinna. Anton. Anton. Daka pito karono mbau yo. Iya balulang, iya ulu, iya buku, iya isi, iya duku. Iya te hargana te 150. Oh, tapi ora. Sampai balaku. Mani kumaja mereka Susmarti. Iya, ngele sale ada ji bosku. Kirim-kirim itu bintang dulu bosku, na dipake-pake. Tanda kira ma alam laku terus kira dulu. Dapo na tawana, la na potawana to na manu di kira sedikit ina. Uji ada isi pun tawana. Serangga. Daripada tok ini bagian langan disanga langan loko mata to. Iya. Tu tedong misa tae di bagian dua bare di, iya, dibagi tae dibagi dua bare sami. Di sese. Di sese bare na di kua itu lempe tau to pakai sebab nan. Iyo. Bukan patu persembahan deh. Tapi duki kile balik tem tedong ki ma anus to na talungon na. Berarti kobus dah ya. Kobus, kobus ini. Sang kobus di Tirsa. Oh. Tang sibang kobus to anu. Sang kobus bisa. Pabulong duka. Kobus, eh kobus. Pendeta. Tala percaya na. Komi. Komi kade, komi kade kisah pakai na komi. Oh, udah aku pejak guru itu gue mesti komi. Mungkin na mantan pacarmu, saya di komi. Sama mana di komi. Sakit di belakang, Jor. Oh, melan tetap. Oke, Ruslan. Kita spill dulu anu, guys. Iya. Ini bukan anu, kenapa? Kita itu. Oh. Mari kita pelaku dulu, pemirsa. Oh, sasi ini. Umba mora nakua te kita inde te matande lan te duku' te na ma'tombo puna bang molanne. Lalami pasisarak-sarak ari. Na ditandai kumua ia nampati to namba kamu nikua te kamu lan te big boton tala kayu tonganne. Tiro renggelanganne. Namba kamu nakua te duku' lan te. Te mali-cali le. Denanna tandai litu bagian-bagian duku'. Yo, mba susi tolu te rong iti na derui jo misule. Oh, la susi te. Miperangi. Iatu lu tedong, ena puramo dipokada dikua lu lako PKK dusun. Dipangalliang pengkarangan ke den isara susi te anta morai lampake. Jadi susi to lalanna. Mitandai, iate do mai. Tiro manda mentiro ko meni kumua ma'apuna tae' nalai tulunna belanna. Napasipiakke ulunna tau tedong tu tolangan tiro manda. Jadi tae' duka morana sala pira linna to tedong iato jo belanna da'du te tedong langan. Kubaya te lulanganna tiro manda saba' tae' la kubaya na dipasisola to ulu tedong iato jo. Yo, saba' tae' ona sundun tu. Oh, ada' langngan toke dipoloi tu ulunna tu tedong. Saba' ko pantan lemba tau pantan senga' bane randau nangan. Miko mane kumua tae' nalai aku mbae to ulu tedong langan tiro manda. Alai lako tu lu padanna tu jo. Koe nde to lako. Yo. Angkami mati. Patoro-toro senga' ri alai tompa perilawo. Mi pada patoro-toro senga'i, mi palapik-lapikki rokko to mai lemulunna sia tambukna. Tare to, apa lawo? Namba nako mi botong tonga rokko tete. Tangku tande mole ko sabu irako tete. Panna ni tama ne one, mi pasti mi pi, anu sia mi po. Bagi to lesu pembiara poti sama padi. Nada adu kan? Iya, oke, guys. Marani baju tanta. De. Oke, oke. Na tampu patopo. Iya te. Sama kona mpatassu iya betul. Allah mengerti, Allah peduli. Ya, kalau begitu ya makan dulu kalau begitu. Makan dulu. Nah, pokoknya tak nanti kamera. Langsung. Sabar, betul dulu. Sabar. Agi-agi duka. Uhuy. Oke. Woi. Apa itu? Itu kamera. Bermasalah. Itu cantik itu misalnya. Kayaknya mela kumande ki dolo te, guys. Iya, dari ini susah. Ini konsentrasi. Kita butuh anu, asupan nutrisi. Iya, bisa kita tong kumande miki dolo te, guys. Bah. Sa dia lu ya. Ini yang mantap kita situ kudu. Situ kudu. Kumande metto kua. Kumande metto le. Le. Kita dam dulu, guys, ya, tadi amki.